chini mo pandani borom gwnang sabani twiphang. Tei oro phai manjakha chini Tipra Mothani adong borom gwnang Sobin Debbarma, Nirmal Debbarma, mo village committee ni no chairman, vice chairman, tei oro achukjak chini Daniel, Sopon, Jiten Babu, tei jotono, tei oro jara achukjak chwngno naisingwi mwkhang rok, bohno manwi rok khe kwlwk swlwk bai thango. Nahalaimani, gari khungjak phaikhe phaikna, phaikna laimani. Nokno belai khe hambai maro. Naisingmani bo thwng tongmaya, chwng phaina muchung bo thwng tongmaya. Phaina muchung tongo nongkhorwi maya, buino habwijak. Tamoni bagwi chwng tini oro panda ma khlai? Thansa. Chwng YouTube khulokhai, kwbangma channel khulokhai tamo. Vote bachamani 37 bosor wngkha. Ei je rajniti khai phaimani, jatiyotobadi ancholik dol bade kono dol khlaiya kho ang. Dophani manthaini bagwi, dophani manthaino bui segwi twlangmani twiwi choba khaina thangtani soibar jelo twlangjakha. Abo ani gorbo, abo ang tongthogo. Ang romwi bujakha, romwi jat dajakha, abo ang tongthokmani tamoni bagwi. Ang jodi no chini bosongni bagwi chini khokya khai, tini buini bosong rok ano tini romglak khamun. Abo tini chini khokmani yagulono chwng tini aswk ha kwbangma kwmai thangmano chwng narwgwi mankha. Tini 1980 salo oro urpati akhai nini mo Rubangani simi chengwi nini Bortola, Chasuk, Sunai, Esrai, Borkathal, nono soliya nini kok rwngya rok kuplung. Omo hai khe bwswk kwbangma colony tongmani. A jorao chini borok khasiyani karone, a jorao chwng ha narwkna rwngyani karone, chwng aboni bagwi choba khaina thangtani chwng jail khlaikha, chwng abo dukhu nangya. 1986 salo Garingpara, Borokata, Kamuksorak, Nutun Nogor, yang tisa kuphur twiwi 450 hectare jaga. O jaga o pura sorkar twlang thangnai sini o jaga no. A jorao chwng choba khlaiwi mo Garingparani bagwi ang 1 mas 18 din jail khati phai oroni ani borok rok bai. Tini lokhang kha chwng rubber bagani birodhi ya chwng, rubber kai ridi chwngno sorkar ta twlang di si hino. Horo phaima phurkha, Assam Rifle bai kokjana naikha, romwi twlangjak kha, sabo sengkha, sorkar ma sengkha ble, tini bai goti thwijak kha, soson da phlik, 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 phlik. Bono nukhe officer rok thor, thor sundro, aige ha, sira mwkhang nang twi nang twi swprak la bobo. Omo twi khe andolon khlaiwi, tini mo hano chwng narwgwi mankha. Chini ang chwng ki kom kosto khai kha da. Boni bagwi o kosto khlaimani. Tini ang 1989 salo bagrani bisingtwi phano. Tei wisa ano nwng Ishwar phano khairokmani tongkhana. Jora kaisa saichung baicheng, baicheng, baicheng khe him tongjago. Ani khorang kebo khwnai kha ang saichung himwi tongsinai hinwi. Himwi himkha, ang je borokno upokar khaimani, je borokno chakri khlaimani, bo boni kirijakkha.